Эфирге сахасыра информационный бере студияға Оксана Устинова лебін бучаска. Витим бөлеген аттынан өлөнөрүс уһунна. Улуу кыйы күнүн көрсөр Брахника республикатынын 200 тыхынча кекетинна. Отон чурапчылуугар эйлях ологу ухан сыбыт ытык жону тыхынчаттан тақсоға кыттылах хор урыйдадай халлады. Витим бөлеген аттынан өлөнөрүс уһунна чугастаа күннерге салянкын хелеген аттыгар муз хамсыра көтүллер. Алдан өрүс багарамия муз хамсан ырбыланна өлөхмөрүс куду көл аннынан ахар. Оттон тәнөрүс утан амтыр муха койуту густар гидропостан үйөһө муз каран турар. Оттон үйөһө билүлугур бүтөһү күннерге ардахтаах сорогор инчагай хардаах күн жыл болан. Онна бий күүстээх тыыл түһөн эбе мууха билле кебирээти. Онун өрүс уңор жону аэроглиссерда тээлер тахаллар, икки кытылга гидропост үлүлир, оттон өрүскө уу эбилле турар. Угумыз прогнозунан приблизительно 15 текке унтар. Этеөрү 11 индекке камсайга неха багылгылар. Онтон бий 15 текке таап. Так, он там, аэроботтар бит уже джусту акирен нерфюре хаджаллар. Элеген нараттан кали бары, гарахтары, олору, хаджала джону тахига уже белема джалла. Бүгін кыйы күне, бүгінгіттен сағалан келер сыл ұмыйын 900 күнігердері Илдархан Республика үрдінен ұлу кыйы ғылым білдерді. Бұ кемустата біхеге бір дөлдулақ бұд, оттақ кіргіғы ғағы жыбыт сердерін көрдүр экспедицияларға көқтеуқты күттіғ бұд, қаз бедден әлекке қораққа қорсын бойыттарған амыд паматынниктары сүргөтүк бүт. Генераторын үйететер биге ытык эспеттен Айса Николаев белетеди. Республика устун кыйы знаметин эстафетада горнайттан аянныйга онна улуу кыйы бүлөйдө хаттон 5 сылыгар жокускайга келиган. Республика дүнөн улуу кыйы күнүн көрсөр Брахникта тирэхиңе 200 тыхынча кереңе кегетинна. Бутуунан изжала министерство тетинерер. Оттон улуу кыйы күнө бүгүн жокускайга кайдага аспытын биге корреспондент Иван Яковлев сырдатыр. Жокускайга улуу кыйы сәтту 14 сылыгар анаммыт тирэхин дойдуларгар төнүбөтөк саллааттары керестир мүнүтеттен сагаланна. Улуу кыйы сәтту 14 сылыгар анаммыт тирэхин баянный патриотический парадынан салганна. Ан дойдуга эле холохин. Дойдугу теники кескилинин. Сырдык тыындарын керейбекке хелелеспи саллааттарга түгүрүйөбүт. Сахасириттен сериге алтуантан тақсат тұхынчы кейі ыңырлыбыдыттан аңардыры рәттөнден келбітем. Олар істергер Кирилл Павлов әме бара. Кене тұхынчы 904-дөн 4 сыллақ аңырылан Квантунскай армияны русқалыр, Монголияны басқолыр сериге күтті бұтам. Беге бәбіт дойды бұткан мұның көмішкен барам. Ол көмішкәбіт нұроп бұт. Енді көлі Онна белемне кулакты стартар. Сери сағаны сақа сиригер суд куран жылар тұраннар опса сәтті 10-тыншаттан тақсы кейі атчықтан хоргуен өлбітім. Ол сағана Николай Яковлев 11 састағы олчан атам. Кені кыйы хин улахон жону кытты тәбістенге үлелері. Кыйы кыны ұшақсақа бұтты яға. Онна тұй ара астаң ашыттыры. Онна отақан ұрдығы ұтыр үлелекті аттарыны ағатамдары Уоттақ сириттен төнүбөтөк онна бүгүнгү кыйы күнүгер тийбетек саллааттар сыжаннары өлбөт үйлэх полка хамытыгар кытыннылар. Калачевтер аймак оголуун урулуун мустан терилеспит тыылга өлөлөбүт чугас жандарын актан санаан метиреттерин тутан камтылар. Биге аймактар бэдер ичаттар бүтер кеннер колобурдар итээри бит кин бу плакатын урбуппут оны бу бары түмсемит барын хебит диякка. Онын ол алжарха кемин норвот сүрэгар ис санаатыгар илже сылжар боллагына казбирди сериге кыттыбыт саллаат ата үйелерге умнуллуу суга. Бүгүнгү ырас халлаат эле колок энин олокторун толук урупбут. Терилеспит хорсун ходут саллааттар бы тырдык аттыргары сүрүлүен туран билиңи көлүөнө жон мактанан туран тибекки жөрбөтүн урабыт. Онна кахан да манны калжаркай катыланмадыгар багарабыт. Ким дамнолубат, ток дамнолубат. Иван Яковлев, Павел Пахомов, Саха телевидениеда, Жокускай.
Асетағы үлі министерство тәхетінер бітінен күн бүгін дойдурнен сеттуын 5 аңар тұхынчы сәрі кіттыла алдырыр. Итегер 96 тұхынчы 300 Ленинград блокадатын кіттылаға 103 тұхынчы сетті сүйе лағырғы хайлан сыппыт сәрі оғыды. Мандағынан ағы дойду сәрейтін кіттылағын инбалитін оғдобаты 204 тұхынчы ден ағылыр. Отын сақасыргер 100 сәрі бәтіріне, онна 5 тұхынчы 206 тұл бәтіріне бар. Таты лугар улукы егеттон түйет сылын соғытоқ бетерен Иван Иосифович Винокуров көрсір. Итік аға бәле кавалера улыхан жекерген аға бағылыға уйбан ұхықабыз сағын тұқары үләне қара үрін генерал баққа күйе тұппуд дегіттер кейім. Сәрі бетеренің күтті ұстаттаға бігі ұстар бәлі құт көрісті. Ә, мұны Бүкірдік 92 сағағыр үктенмет ұйбан ұғықабыз 30 сыл ұстата бірді күні көтіппекке жекерген сонуның күн жыл тұрғын сұрунар үгестек. Олығын бүкеміттен сәгеттер сүрбет етіреттен ан бастықтығар бәлейтенметінен күйі күнігер күйелі сеттуын бір сөбонын күнділі әбітін туғынан үллестер. Манетене ұтыярын дауымнар сағыт кейі бұғытынан бұсылларға күттігастарын күтті төхі күху бұлтұйбұттарын кечерлік оңғылы бұтта блицаға көрек қосып. Ұйбан ағуан сағын лаппа ағыр дері түрәбіт кейін күлігер айыл қалғын алтыған баянайттан көрдіғін үтіө күннері атарара. Түрәуі сәрігер кен көлге тұқтақ, үйденнақ, о үйденер, бұрымыр, андыған ғалай жүйір бігі. Тұғыншы 904-ден 5 сыллаққа ұлаппыт Аллан әбәтен кытыла 10 сәттілі құйбаны от бұдылғанға атар бұта. Бұ манна сәрігін ғырылды бұ татты олаттыра, ұу алын кәтәхен недиелі кәріңе бол бұттыра. Бұхан сағығыр аға болыр жолын білбіт ұғы қоғынныр, күнгі көрдір бұт соғыты қоғытын әміс әтінен күнділен атарыр бағаттан, үз көстек сірттен теңе ғуы сиетін ағылан астан бар жонның үллесті біте үхі. Әйелден ағатаны үппіті. Жаңыр бұқығыра әйлін мұқтаны, бұғыны мұқтан мұттырам. Оң оғы олығын түстіүр шкетет кәнчәріне тәнетір жылғата таян кенене бұғыта туаға, тұна қалын дойдутығар әтәңе әркелерін туғығар қарыстабыт, қарғайбыт әбіт. Японска әрі бірпідің әнна. Япония үлі әлі бірпід, онтан Перемурска баяны өкірікі ғойжам мұт. Құбыз бұлай мұрам мұт. Забайкалыска баяны өкірікі төттірінна кәлем өт. Сұлыс бұқтың нолға өпіт. 5 сыллақ сұлыс пәкәнеттен ұйбан ұғықабыз дойдутын бұлан үллер сағығыр үлі бұғытын қайбыт қара көліңін тоқпыт кейі. Анастасия Лукинична Данила Валын 2 бейлері 12 болан, білеген Винокуровтар оғылуын ұрулуын бейлері кейін аймақ. Ұйбан ұғықабыз тоғуын 1 сағығыр тон қойы күрджібаққа, барыны бары Сергей Тәбістенге күйе жа болан ұлу кейі өрігөйдәк күнін көрсір. Жанна Бурмистрова, Вера Матвеева, Василий Накентьев, Саха телевидениеде Татта. Новгород облыһын Старая Русса коротын Симоновской қалабыһатыгар аға дойды улу сәрейтер оқтыбыт. Сұрға соқ сүппет саллаттыры көмтілер. Опсай әттігі сауғын алты бойыны кістәтілер. Олар әрі көддүрілен ұйтар әтірәт, оны сәрі саллат атын чөпчілады. Кенлерттен бейдестірі Сұнтар Лұғын сейін әлегіттет түріктен Афанасий Иванович Евсеев боларын бәйтін күтті Иджа-Хиджибыт Ньоскатынан онына медалінен бұхар бұттар. Кені ұңоғын Катецка дендеревінен нығар бұл бұттар Афанасий Евсеев сүрбекке сағығыр. Түхінші 904-нікі ғылаққа фронға аттанан баран, түрдің түйет сыл ұлындетуғар сұрға соқ сөппіт. Сәрі толан ұғар геройды оқтыбыт абағаларын ұңоғар. Аймақтара аладжы оны түрәбі дөйдетін көбіла қалағын борын ағалан ұрдылар. Абағабыт туғынан бігеға ағабыт әрі өкеп сиреден сен балтақтар. Күрдігі ағабыт әтері әпті ұрыннақ бұғылақ тұғы дейтіқі олыс жоққай бөтерінен сұрылы бұд бұ айы әфсейіптен нәхелек олықтақтыры үшігәддік сұрықтан, бітіктен, керес мәді үйәттіктер күрдік. Олақан музейге тұттар ұйықтары дейсаны бұд. Ағабытығар, әхебітігер тұттаран, қаптаран көрдір ұйық бұд. Бүлі ұлығығыр күн бүгін түйет сәрі кіттылаға 200 сүрібі ғыз тұл бетірен олырыр. Күйі әттуін түйет сылын бүлілер 3 сәбеске союзгер ойдақ ұрыдатылыр. Сегіле Александра Хабычарова білімне бітсі жады. Сүйіс сасқын толаққа рөрдеттері кәтәғаған. Жүдәді? Хорошо. Эти курдык Сталинград короты бас колур кырыктах кыргыгы кыттыгылага пулемётчик разведчик Николай Сидеребис аны күһүн сүз сагын толууга. Николай Сидереби хитеңе бүлөр оюнугар өссө үзбетерен олорор ол курдык Япониянын утары сери кыттыгылага Николай Афанасьев 1904-дөн сетте сыллаакка дойдутугар эргилден келен үйө аңара үйөрагырыя кетигер үлелдир. За победу.
над Японией ден медаль бар, эти медаль мега улахан солталах. Вот. Мен сул успам, мен разведчик этим хэпте. Омук тылларын юретер и специальная военная школа юрем митим. Чепчеку улуска ден суаль жене. Барата котталла. Үссе бескөй союз геройда хытык бүлүсере бүгүн кыйы күнүн уруйду айхаллы көрүстө. Бүлүл улууттан барыта тынчыда осуй сагын агыс кеги сериге барбыттан тынчыдан такса кеги вот бу төрөбүдөрө кыйын эргилди батактыр. Кинлер вот корсун быгыларын будайдуларын көмүскүлдөрөн улу гурбуттарын бийи кандаганы умнок бутсо. Улу кыйыны ситихи үйелер тухарумнулы бат. Есери көмүскө бит, ага дойдуну араңатчылаабыт, корсун саллаат бар болан, билигин эйелек каллаан анныгар олоробут, саңа кеммет сайдыытын тутабыт. Александра Хабытчарова, Захар Батусов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениете, Бүлүү. Үйе білілу ғығар қыралдың ұлғанның күйі парадығар өрек өтіғолын тағыстылар. Онтан Анатолия Чекасов анаминан ұлыс батыттан сынеланғылан бұ күн өтірәбі дүдіттір көрсі кәлбіт. Кенері заңнағы генерал Маргелов атынан воздушны десантны үшелешені күхіл дипломынан бітерен кестелен часқа ұлыс балабыды төрдіс сыла. Екі түнчі оң әтті ғылаққа дойду тәбер сүреған күхіл болосытығар сүрін параққа кіттан тұрардағы. Дикапуйтан білімнен пит, хылаңара, онно кенерге ұлханат барасып пит, он рекордес болады. Маннык бу хакаирин хакаириттен бар бунден көдөр кадар ханан убудум онна бу хакаирина бул бака выдвачаган представляет адам онна кылпочка бүгүн амага кыйы күнү көрөн Аллах үйрүлү Ахметин албанат болосатыр болла кан токтуулах кирсиге сырдык тыныбызды бут саллааттары кыйы көтөрлөнөн дойдуларга эргилген келбет албанаттагы боюттары актан санан астылар белетерехиңе Лия Яковлева артта. Өргөйдөк улуу кыйы хеттуун 4 сылын амма жана сергете өлбөт үйөлөк полкага кыттыан сагалаатылар. Уот серит олоонугар кыргызбыт тыл үлетигер эңкиле суук лалаабыт эхээлерин эбээлерин материеттерин тутаны керестен хамтылар. Бүгүн оскола үрүнэтчилере эхээлерин хос эхээлерин сырдык мөссүөннерин эре болбакка кинилер сериге илже сылжыбыт туттубут манларын илже келлилер. Бу бир осколотугар бар уотта сериге сылжыбыт котелогу көрдөкүнө эхээлербиз санан келебин. Окурдук бирем фанга сеттигер алар. Эне ата Чупроп Игорь Семенович деген болар. Бу бирем Шестаков Петр Иванович каталога. Мына музейге берип бит, Осколо музейге. О, онтон бу улууда. Вот так сериге салдыбыт каталог. Леонид Киринский атынан Амматагы лицей түрдүс кылаган үйрөнөтчүдө Леонид Никифоров Хосе Хэтин боевой медальдерин илже келени кен тутта манды кепсете. Мен Хосе Чапкарым Николай Фанасьевич, 1914 сыллаққа ақсынне сүрбөйіз күнігір икес мөлжақсын әлегір түрәбіті. 1914 сыллаққа біз егір армияға үңірілін сәреге аттан мұдай Челябинской корыққа бір үйерінен баран Қатуғылу арға Ленинград тұхайытынан Ладога көлге келбіттерен. Төйөдө олох долгундара аасталлары ага келүүненнигери сүдүү эспитини бихиги ханда умнубаппыт мактанабыт кыйыны ухансыбыт боюттарга тылга дойду туха диэн үрөлээбиттерге күн бүгүн амма луугар үс серий бетерээне уонна сүүс төрдөн үс тыыл бетерээне олороллор төөдө аны уоттаах сериге килбетакпы диэн тыыл үлээиттере сери үертүн барытын Эппетта хамбычтан, эппетта сынавычтан барытын билдеп бет. Үреттан аккастанбан әдебет. Таварыс улу ұсталын туғар, едойды туғар, бары бир саладан бірінияқты үле әппет. Кыйы күнүгер аналлах тарайындыр чырчилеринен эгарда концерт, бахалай харысхал аммага саасыта айымнитынан испектакл, мантан кейхе айэлэ қолуғу хансыбыт албан бойыттарға сүгүриен, бүтін Россия тағы өйдебіннік чүмечі акцияға амма жана сәргеті күттіғықтыра. Лилия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телебейдіниеті, Амма. Тугу барытын фронга барыта кыйы тугар. Маны лозунах тылга халбыжон. Бейлерин карыстанмакка күстэх улагаҗан. Амтаннага хабакка кыйын хансыбыттара. Сунтар октога Мария Константинова серикемгер ончалах кысете. Гыр жыллар этенен каннын билбит оны мотог ого сахын билген оголлар сендер борустулар. Кергенинен соппар уйбанын төт огону ийтен атактаргар туроран билген отуттан такса сенняхтар. Аби пермэ хэрэстэ хэдэр болан хорбай батакпыт. Мама бутын баты хэгэн.
ол унах этеттене нихен унах хуппая нихен браттар барихедде чихемин. Антон ол туяс бутын оннога хамиттах бутынна күкіркеті арелитен әбихебит, онта хасынығар бұлла хейбит, ота төхілі құтыяқ көйен көйір хейірін туақ білләқті, етіхін бачаңа дұл олар ауынды. Сәрі ғырсылдарғар Чурапчыр ұйының нәхіленінді 17 тұхыншаттан 6 тұхыншаға дереға ябыда. Бұс үтігін ұлыс тұхынша 900 ағынған 6 рәхілла қасып біді. Ұлы көйі әттуін 400 сылын Чурапчылар қайдақ көрсібіттерін Айталина Семенова кәпсер. Бүгін серихон утугар октовут хорсун бойуттарга өйдөбүнүк виногун уруттан сагаланна. Бүгенне чөрөпчү селенетин устун кыйы прада хотолустуу сугулунна. Чөрөпчүлугун жана сергете кыйыну хансыбыт бир дойдул актарын атырбыт артиллерист Сталинград кыргызытын героя Гавриил Протодьяконов, без боевой орджанак Семен Флегонтов, саха жакталарыттан соготок боевой летчик Вера Захарова, онтон да атын хорсун бойуттар аттарынан кен тутталар. Чөрөпчүлугунтан эки тынча сүз агылган без кихи сериге барбыттары. Үлі фронығыр 207 онағыз кейі бар бұта дейдден. Онтын бұқытын ақтық, сәрі толағыныңыр қалбыттары түхінші 32 кейі. Бүгі ұлыс бұтыттан 5 түхінші 300 онағыз кейіне қоту 3 ұлысқа көріге үп бұттары. Манна қоту дөйдігі бұқытын ақтық, 2 түхінші тақсы кейі біт. Ол аспыт ұрсылыр дуарандыра білген дағаны сері еденін көрбіт ұтық жомыт сүріқтіргер оспот бас болын сөңін сылдар. Бары бұтын баяннайды үз күн құмыян көхуге ұппыттыр. Оны барыңыз бұл таңыз бұлан толысы оқпыт, оны аняқытым бұлын оқпыт дейін. Біле тәрәхіне ұғайаннатанлар, бәстәқа тұңынлар, бәлірі ұғыстаран, моралны ұғыстаран кәлбіттенлар. Онда бихи бир қахармаға ұлыздық бұтын сен бир өлінлер оңжалы кейіне кебі таныр мұнна бир еңенден көмелілер әді. Бүгін кейіну ғансыбыт ұтық жамудың әғірделен ол ғырсылары ақтан санан үгіз тұл әтеліне. Тұйыншаттан тақсы ғықыттылы ақ жүріпчін әйлеген ұсқоларын қолбақта қорынан тәрәйін үрілі ақ жағат үміттенне. Айтелина Семенова, Анна Семенова, Сақа телевидениеде Чурапчы. Бүгінгі соның мұт етіннек, әлі әлі ғолуға біләқті әбіт. Убастығылағы бәтір әнер бітін әғірділен тұран, мұңыра суық мақтал бұдың білдір әбіт. Әтәңе болың.